charli asong lapen ke dak la kaprek kaprek asong do, lapen kaprek kaprek ajongjong pen nangkarjapdun atum do. Nelitum pini labangso pherangke amei kepha along nanglitum pherangke klembang korte atum apor ateng pen nangchetongdun thek apot aphrangsi nelitum ahin pen nanglitum aphan choro pajir-iklo. Si nelitum pini labangso pherangke amei kepha nangkok alamthe abangke kadokave ta chini-iklo. Karbi Anglong along lapuson kedamtang apor sitame along along kachesong pen chenglok. Labangso PGR VGR aputhak apot council atum pini arni anta labangso eviction, PGR VGR alongle along eviction klem damdedet labangso aputhak apotsi nelitum pini kethe theni Karbi Anglong arat aphan pachini aphansi nelitum labangso press meet kepha. Si lalo press meet kepha nangkok alamthe abangke nelitum non kevangji tarik 9 lapen ke tarik 11 an, tarik 19, 10, 11 arni an nelitum Dongkamukam circle along labangso PGR VGR aputhak apot sit-in demonstration labangso kachesong padopon-ikji. Si Karbi Anglong arat aphan kachiningri alamthe abangke labangso kachesong ahut kadokave Karbi Anglong arat do-an kethe keding pen sarpi sarpo pen chenglok labangso amei along nangchetongdun pekji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ke nelitum dak song thom song phli kaprek kaprek asong do. So asong pen nelitum kachiningri alamthe abangke lalo si angton pen alam arlo pinan alam do abangke pu alanglitum ahin, Nisong Rongphar lapen pu Angtong Ingti alanglitum ahin pensi paklang pon thuipo. Si neli ahin pen alanglitum aphansi ako apor pipon thuipo. Si aphrangsi pherangke do-an aphan sitame kero parpikpiklo dak nangchetongdun apot. Jasemet pet abangke ahok lo tema nelitum kachesik pon labangke non niphai 9, 10, 11 labangso chiklo. La nithom aphan abangsi itum dak Dongka revenue circle along abangsi dak mei padoponpo sit-in demonstration. Hadaksi kecho kejun kesang pen chenglok dak nithom apharman ke dak chesong ponpo. Tame halaso kachesong abangke dak Dongkamukam along le dochot halapuson kalilo. Lapuson kachesong ke Karbi Anglong angkangpi ke atok ano ta lapuson kachesong abang pale dam-etpo. Hanahok alongtin kona town area punoi dak ahavar bo pangtheksi kososo constituency ma hala abangke constituency pu alam avelo. Area wise pangthek pensi rat kachingrum kejoi kedim ke along an abangke nelitum ahin pen ke halaso kachesong angthun abangke rat chitu nangji pu halaso kachesong angthun abangke kapamemedetji aphan abangke nelitum ahin pen ke pale dam-etpo lapen hadak abangke isi kachesong angthun abangke lapusi padambompo. Non malom penang an asongja atum pen ilitum kachingki kachethan kachingvai do. Karbi Anglong along penang asongja atum do theme konane kachingki kachethan asapso kahelo ajoine pen kachesong along klam along kevangve lapuson atum ta do, komane kevang atum ta do, konane kevang atum ke atum ta do. Lasi hala kevangji lang kevangve pu alam pen anpar abang ta kachingki kachethan kapahemso lapen kachingki kachethan apai kapacheton apot abangsi non malom abang asapso apor abang enikchetlo. Karbi Anglong arat abangke thurpak si anuttin ta labangso kachesong kopilo kemanpo ke, keham lo ma, kesang lo ma, kelak lo ma, mate chesongse lo ma pu halason alamsi penang aklang jame laso kachesong ke lake sangse lapen chunche tik abangke sangse lapen chunche tik abangke pusi arjap thipo lake nelitum det kalilo Karbi Anglong arat do-an atum an ke anuttin along ta labangso karjap nangji arpu abangke anuttin along do-iklo. Lasi laso kachesong along konane kechokche kelele dokok pulote nanglitum nangpakengdun kethe kachini aphutung ave apot sitame kachekhamkhe, kachiputot lapen kachejong abangke nangne lapuson abangke. Nelitum Inglong aso aphan phanangji pute Inglong aso aphan phalo. Ilitum Karbi Anglong along abangke Karbi chepathe sinang, Karbi atum chephlak jam onglo, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum ning isipet dode onglo si, Karbi atum ning isipet pen do sinang arjap sinang pu halabangso kapathe apot abangsi, Karbi chepathe sinang puchot komane Inglong aso aphan chepaheno nangji pu alam ke kali. Tame halaso angbong sitame chokchelang pu ajoine pensi nanglitum lapu kalilang, Inglong aso aphan phanangji, Inglong aso aphan ta pathe nangji pu inut bhai nelitum nangpu atum do apotsi, alanglitum aphan choro lo lapuson nangpakengdun apot, alanglitum ateng pensi nelitum Inglong aso aphan phalo, lasi laso along abangke vangji lang arni along abangke kachiputot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong apangtang pen ning isipet kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman apeng kosonsi ingthur serak rakji ma pu halaso abangsi itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chiklo dak Karbi atum mekri meklang areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele ke, hele penang aperang pedung kitur kesak eketheng kechok halaso nang kachesong arni ilitum aso arni isi ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labangke ni krepho itum piang pilo, hala ni krepho angbong council atum angbong jasemet pet abangke alangtum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chinine, nelitum kachini abangke hala dak aron re pen kedo alongle along abangke sai tiki longledet nangpo. Halaso along abangke nanglitum biri ingkai noi ingkoi ke noi, nelitum kachini abangke halaso alongle free land along abangke alanglitum ahin pen abangke Tongsongkot pen kopine scheme dengnoi, kopine sonbak dak thengpi arong ke punoi jatno hadak alanglitum klemdoi. Lapen anpar abang ta alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alanglitum chipu. Sitame hala abang ke lam bai lake lam kaningje tap, hala ke kethekdakde alam si alanglitum ne CEM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji. Athe kopi apot ma ilitum along trading license ka-cancel apot ajakong kedo, lake kadokave ta chini, lake ilitum aron along ketokdak halaso abang dolo. Lapen anpar abang ta illegal encroachers pu tangte kosonsi non anta voter list along amen dobom. Illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi hadak ke longle along ta alanglitum free land mukha along ta kopine biri kangkai pu alam ta ningje-etlo pune pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along anghoi dobom. Pini pi apotsi hadak voter list along amen dobom. Lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suli akehai Tuliram Ronghang aphansi labangso me ultimatum pipajir longveklo. Ni krepho apor nangpipo jongsi ni krepho angbong jongsi klemkle pulo tangte nelitum ahin pen ke kachesong ma puthot ingthur nangkokpo lapen kechesong aphan kengkam chejor nangkokpo lapen rat tame ingthur nangkokpo pusi halaso arni itum lamthe paklanglo. Tame non an ni krepho soselo, non ni ingkoi chiklo idon kepleng thupo. Tame non anta alangtum biri kangpai alam si ningje rong. Stay order kelong ke lake don ingkoi ra hini atum si stay order kelong chot pusitame halaso pen anparta eviction keklemdetji aphan ta non alam klangkli. August 5 arni pini arni an kopisi High Court pen lamrai kipi ma, halaso lamrai kipi ta pini arni an kopi court along it council advocate tong attend un'edet done ba arjapnedet do, halaso abang ta pini klardak pen alam paklangkle. Lasi amutpi abang ke ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong along kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphansi non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron ri pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR, Phelangpi along PGR along sitame adak abang ke alanglitum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abang kelongverji aphansi kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abang ke Karbi Anglong along nangli BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli badu noi, Karbi pu inglongso kachini atum aphan ke lapuson abangphu aphan abang ke rong rup nangkilu tame pangthek nangji lapen kachesong angthun along ansose karjap pen arong chipi aphan abang ke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prungset areng huki so pen jongsi chunchedet pulo tangte laso kachesong akaprek kali, lake ilitum alongsi akechok chijoji. Karbi atum sok punami kecho asonsi alamso chesong pen mepchok titi, alamso chesonglo pen milidet titi, alamso do bang keche kebeso ke bang lalok nangkangnek choi non nelitum aphan. Nelitum aphan nangkangnek choi abang ke ok Karbi atum ke alamso na pherepik, alamso kachesong na ke sangrup titi puloksi bang nangkangnek choi nangji putot atumsi non nangkangnek choi atumsi kong pasi. Jasemet pet abang ke laso PGR kachesong jongsi chunchedet lapen leledet lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachuni aphan kengkam kachejor deven kacheber seroi, hala pen anpar abang ta itum kesangrup hala ke ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong jongsi un-edet pune mo ke bang ilang apor abang akaprek kachesong along abang ke ilitum kengkam chejor areji hala bangso ajakong kachepharang abang sungkrung kangjangpo. Apot abangsi anuttin ta laso abang ke matha parsik abangsi jasemet pen chuningriklo. Lapen anpar abang ta laso akachesong abang ke non ilitum jasemet pet abang ke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abang ke Phuloni circle along dopo. Lasonsi Karbi Anglong along atok anu ta labangso kachesong angdeng abang dopo lapen det aphi dopo ne labang pleng-etlo pulo tangte akaprek kachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong arokom abang. Lasi halaso abang ke rat pen lapusi chethan chimum bompo, nanglitum nangcheparjubompo. Lasi anuttin songjapo songjapi saisilo pusi laso kachesong aklam along ke anuttin tame nangbar seroipo, nang-arjap seroipo lapen ning chepathi seroipo pusi nelitum ahin pen ning theklo. To, jasemet pherangke apitum don aphan choro pajirlo. Pini mahat pu KSA asongja pen thanponlo. Ilitum pini dak pherangke amei kephan nangkok jasemet abang ke non la Chiti achiklo mate September achiklo, non la niphai sirkep kep kre-isi la nithom abang ke Dongkamukam Circle Office adung arai nelitum sit-in demonstration mate ingnithip pen PGR VGR aphuthak kachesong padoponji la nithom sirkep kep kre-isi. Lasi kechengsi alam abang ke pini Karbi Anglong atok anu rat det kedo-an aphan kachiningri abang lahelo la sirkep kep kre-isi la nithom along abang ke nangtum cherap cheto abang dovek nangji. Song, party, dhorom hala chipu chejong chepin pen ladak cherap cheto nang. Lapen komatne abang jongsi nithom ke dodun un-e pulo tangte arnisi do pen puthot ahem asai klem chepatang nang nang pusitame dam ta chok sita la nithom angbong pen Arnisi ma arnisi le nangdodun anta chokji rat det aphan choningri abang lahelo. Seta, oh, chelar chelar. Sitame songjapo, songjapi atum an abang daksi dopo, la nithom abangke dak ingithip si dopo, kecho kejun pen kechenglok kopima la nithom an abangke cheterek repin si dak Dongkamukam Circle Office athengno si dopo. Lasi kopi ajoine si laso a-PGR, VGR aphuthak akachesong abang angthun ingthun nangbom ma pu jongsi komatne karju abang do pulo tangte kachini nangji abang lahelo. PGR, VGR aphuthak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abangke rat det chehok prolo, komatne amek kribu abang dolo, aning arong penta. Lasonsi kadokave ta aning aronglo. Voiphit sita non arni apor chok-et Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape ri chitilup nangpo, cheterek nangpo pu labangso a-notice alo pidet aphi sita, ha arni apor jut-et aphi sita non anta kacheterekji aphan mate katerekji aphan thang angring angthek amatsi klangklelang. Ante doklip nangpo ma? Malo chesong lang ke? Hala abang charju sina. Komat neli chesong ta ning dokde, hala le chesong ta ning dokde, komat kachesong si ning dokdun lang ilitum ante. Labang ilitum rat det, ilitum laso labang charju sina. Lasi lapu kachikhindet lok pulo tangte neliphan ta phan pharo amonit ning dokdelo. Komatne aphan ta 100% amonit ke ning dokdelo. Seta pulo Karbi atum sar palam thelo la mun pho, la ri mun pho ta chingdonde, la chingdonde sita, la chingdonde pin sita, laso ri pensi an chihum bomlo. La kachingdonde angbong si pachingdon nangkokpo. Chetonpet ke un-elo. Seta la ri hong si do nangpo la mun pho ke. Sonang thaksi non laso kachesong PGR, VGR chun nangji pu jongsi ilitum ining angklong pen kamatha jongsi do pulo tangte laso kachesong nang do nangkokpo, chun nangkokpo kente. Lasi rat det aphan choningriji abangke manghu nangne, manghu nangne. Ilitum ason kaprek alam mathathe pin pen PGR, VGR along katerek katharli abangke chunvek nangji pu la ethe mathathe pu la chokji. Lahelo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pu amu het ta puponlo. Eviction notice pi-et tang-et aphi ta non anta eviction keklemji aphan thangnat ta angthek avelang. Lasi pini nelitum rat athengno si pini ningjelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai Tuliram Ronghang, Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Chobaidetlo pu athe abangke eviction notice pi-et aphi ta eviction klemkle. Eviction klemkledet anta kalilang, hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbomlang. Ante dak mathasi nang, halatum aphan katerekji ma, mate kangthurji ma? Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklartha. Katerekji ma, kangthurji ma? Katerekji ma, kapachingthurji ma? Halaso abang lam peklartha. Jongsi terekpo pulo tangte kopisi dak kapachingthurbom nanglang? Kopisi business avarsai kipibom nanglang? Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulo tangte kopisi dak sai pati kibom nanglang? Lasi katerekji ma, kapachingthurji ma latum aphan, PGR arlo kedo atum aphan, halaso alam abang council pen peklartha. Seta non amat ilitum kachini abangke katerekji aphan aning hanghedet kapachingthurji aphansi aning hangrong. Lasi he mohet Rongphar sangho ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaipe ma council alam. Biri ingpai nangji pu ke Karbi Anglong arlo bang jok inut nat amonit ta ningje ser hang ser abang ave. Biri ingpai nangji pu ke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthanpet si dak beha bepar keklem bang ingtonkok nangji pusi kaningje. Sai katiki ington nangji pusi dak kaningje. Pini dak PGR arlo kedo suri pho ma, suri throk ma, suri sirkep ma, bang ko-an ma electoral arlo, voter list arlo kedo halatum amen ingthan-et nangji pusi kaningje. Ante rat atum kehang ason abang pachunche, alangtum aning kehang atengsi biri kangpai tangho, kopine a banner sakram klok klok tangho, lahai si nangklem varet. Rat asi abang arjuje pin. Kehang abang ke an. Kipi abang ke hor pulo tangte kosonlo lake te. Lasi kehang pen kapajir chetonte pin. Lasi council atum rat ase angtong arjulongledet ma pu abangsi pini rat arju nangkokpo. Lasi ultimatum ta pi-etlo, kachesong ingsamjin pen ultimatum pilo, ni 15 angbong alanglitum laso eviction abang pichun nangji pu halaso ultimatum ta alangtum arkan petsi pini abang klemkledetlo. Lasi non ke rat atum ethe kachini nangji abang ke pressure jongsi pipe, jongsi ingdoide pulo tangte council asor ke lake klemklelo. Apotsi itum non ke kachesong helo atovarlo. Jongsi nangli pen neli ta ning chedokde, laphan ne ning samdunde pu laso kachikhin de tot an do kangyang pulo tangte laso kachesong ke lake aphrang ta dam un-elo, PGR alam ta tene kumlo. Ta jongsi chun nangji pulo tangte nangli laphan ning dokde, halaphan ning samdunde pu kamatha abang lake ington nangkok. Lahelo ahokpet alam ke, ahok alam ke hadak seta lahelo ahok alamlo. Lake kroikre pu tangte chunchelo neli. Lasi rat aphan kachini, pachini ke lahelo, chihek pen abang ke 9, 10, 11, 9, 10, 11. Non jasemet dak Dongkamukam along kachesong abang ke 9, 10, 11. Lapen laso aphi abang ke Phuloni circle ta dopo, laso aphi abang kaprek circle ta dopo, la abang ke nelitum rat aphan pachini ponbompo. Ta non amat kachini nangji abang ke 9, 10, 11, 9, 10, 11 of September abang ke dak Dongkamukam circle office adungsi ingnithi pen PGR, VGR aphuthak kachesong padoponpo. Lahelo rat aphan kachini ke. Chojordetlo kalima kalang ma pu alam abang neli asap pu apung koichetpo, seta neli kamatha dam ateng, nelitum kamatha ateng langdamlo pulo tangte alanglitum jasemet hala vote bank abangsi chematha dam ronglo. Chojor chojorje seta vote bank abang chematha dam ronglo. Hala khei virdetna, longri virdetna pu abang ke aphi bikoklo, aphrangsi abang ke latum aphan perek thak te nelitum a vote bank ke phukdakpo pu abangsi chematha ronglo. PGR arlo kathar abang aphi alamlo, hala Sarthe Phangcho la edon vet alongle along anta chotharle thekthe lang non anta. Ajir dingpiklo Sarthe Phangcho non saru anlo, ahem asar nungphit thang anlo, seta ningkan 30 ta keplengpo seta non anta la edon vet along pen anta Paramananda Bhagat pu atum aphan non anta tharle thekthe thekthang yanglo. Lake la-an anta therak thekthe lang pulo tangte anpar ke chinidetlo. Kopi pen si therak-i lang ma chinidetlo. Seta thekthedetlo. Si vote bank aphan kachinghon ajoine si longri aphan aphi bikoklo pusi pu nangkokpo non amat nang. Anke lalo nelitum Karbi Lo Charli Asong pen patumi porphai 11 laso along le he. Alanglitum president along pin alangliphan nelitum phone pensi chingkilo, chingki chethan pen alanglitum abang ako loge loge 1-1.5 ghonta angbong pen ako press meet chehang thusi laso abang lam klar chipilo. Laso alam ke pa, laso alam si pangdak abang ke nelitum ahin pen chokchedetlo pusi Karbi Anglong arat aphan diya chohang thulo labang ke. Laso alam abang non abang ke lapu-an set kuble kalilo he non abang ke. Alanglitum ahin pen diya nangchohang iklo non abang ke. Nelitum halaso the ni pangdak pon abang chokchedetlo. Karbi Anglong arlo nangkedodun nelitum aphan longle patta nangpi nangji pu laso alam aphuthak pangdak abang ke nelitum ahin pen Karbi Anglong arat aphan diya nangchohanglo labang ke. Pusi alanglitum chepangdak thulo lapen press release dem alanglitum ahin pen chipi iklo labang ke. Abang ke Karbi atum along abang ke akechokche lapen angthun abang ilitum alongsi do. Lahesi puvertilo, ilitum kaita puvertilo. Karbi atum ke party amen pen apran chipiji, song amen pen apran chipiji. Sitame khei amen pen karjap, khei amen pen apran kachipi, khei amen kaching kachetheng kachechok pu abang kali, party amen abang epran chetheng pebop pebap, chepathi pelot ta party amen pen song amen pen chiklem thu itum Karbi atum ke. Lasi amutpi abang ke akaprek thangnat kali kachechok kechokche abang ke, ilitum bang akaprek akhei atum ke non chomang atum pulo tangte abang ke longle lapen khei amen pulo tangte jonghe party asong punoi, chilirle, chipupe, chejongje, khei lapen longle along bani kaita abang ke isivet si do. Ta itum Karbi atum along abang laso ot abang kalidet. Kechokche ke charjun dak, alam ke hodak tema, tame Karbi atum ke jasemet pet kaita longle lapen khei pen te party song dhorom si kapathe Karbi atum ke. Lasi halaso party song dhorom kapathe basi pini ke alangtum si kachesong ke. Halaso song si kachesong ke. Pini PGR VGR along ta party song dhorom pen chipupe pin chesong nang hala dak anta monit atum kechokche jong atum dolang. Lasi Karbi atum along jasemet pet abang ke non apor abang ke itum kamatha abang kachelar nangpo. Halabangso kachephlak pusi itum abang ke dak kachesong along monit aphai kang-ar, lapen anpar abang dak halai kaprek le party song kapathe ajoine si labangso angkun abang nanglerok pusi non abang Karbi atum kamatha angdeng abang chelar nangpo halai. Isi alam pachini ingtung, jasemet la kachari atum ke la rat aphan kapamanghu prongji aphan, pa-confuse po abang. Klemji ma, klemji ma, klemji lo pu puta, klemji pu puta pamatha thuja lason alamthe isi tactic po isi abidi do do. Laso abidi abang lahelo ho, soni do Hemprek alam pen la jasemet, alangtum keklemji asai abang laso si than than ho. Itum chingvai bomlo, klem bomlo pu. Klem bomlo lake jutje mati lake. Pini ta jutje, penap ta jutje, penap ta jutje lake. Mo aphi ta kachethak atovar do. Oh, klem bomlo ke, pu abang ke penap ta kethak ni, penap ta si kethak ni. Lasi lahelo, la klem bomlo ke, pu lake than helo kachobailo, lahelo keklem keji angthek lo. Lahelo, aning kehanghe abang ke doveklo lake, klem kelo. Aning kehanghe ke klardaklo. Lasi non Hemprek ta hangbomlo pu. Komantu anlo kanghon ning ke, halaso alam abang than khelo lake. Answer avelo. Non PGR aphuthak ta itum chingvai bomlo, klem bomlo lake, ningje bomlo lake. Seta komantu anlo kanghon ning ke, halaso alam abang than pe klar khelo. Lasi amut ti thihek pen kachini nang abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum PGR, VGR aphuthak katharleji aphan aning kehang ke ave, la abang ke klardak nangpo rat chini abang ke. Lasi non kachini thu nang abang ke hala aning hanghe seta itum rat pen ingtoide, pressure pipe pulotangte latum ke klem kelo pu abang chini nangpo. Hala osomar aphan ta lo chelang tungte pin ta ano keheveng pen ano ngartet do pen seta lake lo pachelang nangkok. Laso solo thekvek nangkok ke. Aning hanghe mat lang prong le me ke di. Sono thaksi council atum aning hanghe mat chechak prong le me ke di do. Kachesong pen kopi angdeng ma dam ning damdet nangkok. La-an etik ke klem kelo ke.